Nan zaten nan ṭha cio hai maw? Hitawk hmun sin cibai kan lo buk sal. Tuiṭum ah video tawite Pu Puite ih an ka le Pu Puite ih ṭongka suak rori ngaitlang dingah run lo sawm hai. Ziangmi pawl a rak sim timi ka run sim hlanah a liamcia ni hnih ni thum hrawngah khin CDF Hualngo pawl in hramhram in ralkap luh dingin an kaihmi le kumkim lo tete kaihhruaimi pawl a rak um timi Chin Net in a tarlangmi mi ṭhenkhat tampi in lungkim lonak le thuphan a si ti dawngkal zawngin commentnak tete online ah ṭhekdarh zetin a rak um kan rak hmu cio, kan rak thei cio ko ding. Himi ah Pu Puite amah ih ṭongka rori, ṭongka suak rori ngai ding a rak ummi cu ziangmi pawl a si ti le cu, CNDF pawl khal liamcia July thla 2025 khin kah-awknak le do-awknak a um caan ah kan kaih ngahmi kumkim lo tete a rak um ko timi a rak sim tel ih, himi ah ka rak malte simfiangnak run nei si duhmi cu, himi cu kaihmi a si lo ih, anmah ih bulpak palung ih ralkap luhmi pawl a rak si ciang, a rak si timi te kha run sim hmaisa ka rak duh. Cule cumi hlei ih a rak sim vemi pawl cu ziang si ti le, Hualngo ram HPO kaihhruainak in khuatin ah ralkap mi cuzat luh tengteng ding timi thusuah tharmi kan rak nei ti a si. Himi ah luh thar tete, ralkap luh thar tete a rak um zo rualrual in luh hrih lo tete a rak um a ti. Himi a luh hrih lo tete pawl cu hramhram in kan kai vivo ding, kan kai vivo lai ding ziang ruangah ti le, ram zalen le ram ṭha kan duh ruangah CDF Hualngo ah a ra lut lomi ralkap pawl, khuatin ih bikhiahmi vekin mipum bikhiah zat a rak lut hrih lomi pawl kan kai vivo ding timi a rak sim ih, kan him lo, kan dam lo zet timi kha hitawk hmun ihsin kan tarlang duh fawn ih, himi amah Puite ih ṭongka rori ngaitlang dingah run lo sawm si. Kan ngaikhawm ding maw? Khavek kha cu an rel ding, an rel ah kei cu ka ruat ih, cutlukin ka thinlung ah zianghman um lo ih, ralkap a rak lutmi ah kum a kim lomi cu kan tlungtir sal. Voi tampi kan tlungtir sal ih, a netabik ah an nu le an pa nih kan hnenih an ra retmi, kan hnenah an ra retmi, kan kilkhawi thei nawn lo, ralkap lut lo cu an duh fawn lo ih, hmun dangah a hlapi an lut lonak in nan hnenah khatin kha rak lut seh an timi pawl cu lekhanmi cu kan nei ko e. Cucu zo cio nih, zo group cio nih tla seh, zo phu cio nih tla seh an nei ṭheh ko. Khami kha ka rel ciamam ding a um cuang lo ih, a reltu lila hnenah tla nan thei ko ding si. 2025 July thla ah CNDF thawn kan kap aw lai ah kan kaimi pasarih ah tla kha nauhak pali an tel kha, nauhak ti hmanah kum 12 hrawng lawng an tel ko kha. Anmah hnenih ummi an rel lo, mi hnenih ummi an rel ih, hihi CNDF lobby pawl thil ti dan si. Ih ralkap kan kai, kan kai vivo ko ding. Ziang ruah ti le cu zalennak kan duh. Ramleng si loin ramsung mipi sawn a tam sawn hi Ṭuanmyo nemi sung a um tikah kan zalennak ding hrangah an thinlung a um nawn lo. Khawkhat ah cumi zat tin kha bithliah kan nei. Khavekin kha ralkap ṭha tein kan ko ih a rami an um, ra lomi an um, a ra lomi cu kan kai ko ding. Kan kai vivo ko ding. Kanmah lawng kan kai lo. Zoland nih hman tunaite ah mi 200 an kai, ziang an rel lo. Cuvekin a dangdang ah ralkap an kai reromi a um ko. Zopoh nih tla mah le ram cio ah ralkap dingah mino kum 16 in kum 35 an ko, ko ngah lomi cu an kai ko, tampi rel ding um lo. Kum kim lo thuhla cu zopoh nih an nei ṭheh. Aw si, kan ngai cio ko ding, ka rak zum hai ih, hi ralkap kan kai vivo ding, kan kai bet vivo lai ding. Phu dangdang khalah siseh, pawlkom dangdang khalah an kai vivo a ti ih, khuitawk phu pawl, zo phu pawl in an kai ti cu kei cun ka rak thei ban ve lo ih, asinain CNDF maw, CNO, CNDF kaihhruainak ah cun tuisun tuni tiang hramhram in ralkap an kai ti cu tuni tiang kan rak hmu hrih lo. Nanmah palung tein luh dingah cun nasa zetin an sawm aw kha cu zo khal in sawm aw kha si. Khami kha cu tuini ah kan rak rel fiang duhmi bet sisehla. Cule, Hualngo ram ralkap an kaihmi thu ah amah Puite ka ṭongka rori, ṭongka suak rori kan rak thei ko kha. Thuphan a si lo ih, phuahcop khal a rak si fawn lo ih, himi hi Hualngo ram CDF ih kaihhruainak ih umtu pawl ralring a ṭul ngaingai, nunnak thap ding ta rori hramhram ih ralkap kaih ding a si ahcun, tu kan do rero mi Kawl ralhrang pawl thawn kan bang aw tuk lo men pei maw ti hi ruah ding um ngaingai. Amah palung ten sawm awmi sungah lut ko hai sila khami cu thil awmang zet cu rak si, sihmanhsehla tu hi hramhram in mi kaih an tum tikah, mi ṭhenkhat cu ṭih le phang in himnak hawl in an vak vai vivo ko ding ti cu keimah cun ka rak zum. Hmun dangdang khalah an vak vai vivo ko, an tlan rero ko, ziang ruangah tile ralhrang ṭih ruangah a si i, hi vek hramhram i hnaṭuannak sung i um duh loin ralhrang kan domi sungah khan hi vek hnaṭuannak a um tikah, malte cu mipi cu kan rethei tuk pei maw, mipi cu kan vak vai tuk ko ding ti cun keimah cun ka rak zum i, kan vak vai rero zo rualrual in kan tuarna sinsin ding i kan harsa sinsin pei maw timi cu ruah ding um ngaingai timi te kha Puipui te amah i ṭong ka suak rori kha ngaitlang ding i tawiten video ka rak tuahnak si, thiltu nan zapi parah lungawi.